Xiyenge xa vunanga xa ha chuhile hi ku dlawa nakambe ka xiyimbeleri xa ndhuma. Swiyimbeleri swa le Durban swi hlangane laha AKA na Tebello Motswana va nga dlawa kona. A va tsundzuka munghana xikan'we makwenu wa vona hi xikhongelo ni risimu. Vayimbeleri va teke nkarhi lowu ku koxa ku herisiwa ka ku hlaseriwa ka swiyimbeleri. Eka tin'hweti tinharhu leti nga hundza, swiyimbeleri swimbirhi swo duma, DJ Sumbody na Vusi Ma-R5 va baleseriwile exifundzheninkulu xa Gauteng. We need to find measures to strengthen security around our creatives, especially popular creatives, because now it has become a trend ukuthi ama-artists alimala ngale ndlela. If the artists now, they're gonna have to spend more money in terms of beefing up the securities, the personal securities. That's a bit of a cost. I think government needs to do better in terms of making sure that our streets are safe. Besize la njengamaciko aseThekwini sizoma kule ndawo njengoba kunalezi zinto ezishiwo eziningi ezikwi-social media ukuthi asihambisani nazo, siyazwelana kakhulu nomndeni. Mfumo wu rhule ku tiyiseni ka vuhlayiseki edorobeni ra Durban. Okunye sokuqinisekisa ukuphepha kwabantu, ngoba njengamanje sithenge ama-body cameras for i-metropolis. Siyaqhubeka nokufaka ama-CCTV cameras azokwazi ukulinkwa nama-operations amaphoyisa. Xiyenge xa maphorisa xo tirhana ni vugevenga xa ha ri ku endleni ka vulavisisi.